Ezithi imbali ngumvangeli owayengumGreek. Bantwana basekhaya. Ivangeli kaLuka ke ndiyithanda kakhulu ngoba njengoba abanye abavangeli bebebhala isikakhulu bebeveza ivangeli zabo uYesu bemveza njengokumkani wamaJuda, kodwa le ivangeli isixelela into yoba uYesu ungumsindisi wabantu bonke. Bantwana basekhaya abathanda iNkosi yami, sithi imbali kungumnyaka 70 AD uLuka ebhala lencwadi. Umphefumlo wami uyayibonga iNkosi. Xa ndisihla ke ndithetha apha lo ngumthandazo bawo umongameli owenziwa sisicakakazi okanye ngumama kule nyanga yamanina odelekileyo ethi iBhayibhile nguMaria. Kusemva koba uThixo ngokwakhe bawugqweza ethumela imessenger yakhe, ngoba phaya emandulo uThixo ubethi xa ethetha nabantu angaziyele ebantwini kodwa athunyele isithunywa sakhe. Zininzi ke izithunywa ebezithunywa nguThixo, kunjalo nje ezingilosi zonke sinomsebenzi wazo. Kukhona ingilosi ekuthiwa ngoMikhayeli, ingilosi zokulwa ebeziye zikhutshwe xa kusiliwe. Kukhona ingilosi ebiyikhutshwe xa kusiwa intsikelelo okanye kuyophendula umthandazo womuntu egama linguGabriel. Apho kwesisifundo siva ngoba nguye nguye lengilosi enguGabriel ethunywa nguThixo emthuma kumzi kaBawujese. Xhamela xa ndisihla uthunabalisa wemicimbi ufika kule nkosikazi eganele uJoseph. Ufika uyixelela into yoba vuya wena ngoba ubabalwe nguThixo, uyakumitha uzana umntwana umthi igama elinguYesu. Umphefumlo wami uyayibonga iNkosi, nomoya wami ugxolile ngoYehova umsindisi wami. Kodwa ngoba xa ifika ingilosi kwakho besiyazi ukushise indaba eziziswe esisithunywa, bantwana basekhaya, wemka uMaria eyoncokolela umhlobo wakhe okanye omnye ozalana naye ekuthiwa nguElizabeth, naye obenesigulo esikuMaria. Bantwana abahle bathanda kudibana abantu abanesigulo esinye. Bantwana abahle bathandwa iNkosi yami, ngoba igqirha ukuze libe ligqirha eliphilileyo kufanele into yoba lidibane nelinye igqirha. Uthi xa ifika elolo mama ebonisa ithi mbhali kaThixo kwanyakaza usana. Bantwana abahle bathandwa iNkosi yami, kuElizabeth ubabam nomama lithi lakunyakaza lusana waresponda uElizabeth esithi sinantsikelelo isizalo sakho kuba wena uthwele iNkosi yami. Bantwana abahle bathandwa iNkosi yami, emva kwale ngxoxo, emva kwezintethe zabantu ababini, ufaka noMaria sithi umphefumlo wami uyenza nkulu iNkosi, ngumthandazo ongathandazwa nangubani. Bantwana basekhaya
elungu Emmanuel kule vangeli kusalisekisa sasibhalo bona ngabasekhaya umoya wami uyenza nkulu iNkosi nomoya ucabile ngayeva umsindisi wethu lomthandazo kumthandazo abusenziwa ngamanina mfaka waphi abefana nohana nguwa ngakasana lomthandazo abusenziwa ngamanina njalo ubengenziwa noba ngawapha amanina kodwa bengamanina asibengifike kwenza lomthandazo bantu abasekhaya sawazi umcimbi umphefumlo madoda baba bamnani bami xa ndisihla babawo ndibona uYesu kaThixo xa kufika ithuba lokuba uhambo lwakhe ewalusongwe uthi umbhali kaThixo waphithizela umfaka Iskariyothi ake semthandela kwenu abe semhlanganisweni yamaJuda ndimfuyesu esithi umoya wami okanye umphefumlo wami ubuhlungu ngokukathi kube sekufeni bona abasekhaya kanti umfaka Iskariyothi kukhona iyalengalenzayo bona abasekhaya umuntu ophethe lamazwi kumuntu olazwiyo ngakasala uncedo lukaThixo umuntu othanaza lomphefumlo nathi njengoba silapha sithanaza lomthandazo sithi umphefumlo wethu uyayibonga iNkosi madoda sisuka kwipandemic faka kamela apha besisilwa nento singayiboniyo kodwa uThixo wasinceda ingakho namhlanje sisithi umphefumlo wami uyenza nkulu iNkosi uthini mshumayeli.